hano kubwira yuko inkuru nziza nkuko yama yarabashinyagurije arabwira yuko intumbero yiwe yo kwica yo gutema agatongora atazoyiheba kuko bamusabye ibintu bitatu kandi byose yarababereye ifuro ry'igiti aravyanka nkuko yama bamugize bati kubera yuko ubwicanyi bwabaye kanira abahinga kandi bufata intumbero yuko bugiye gukwira n'igihugu cyose imbere rukandukira n'aka karere ko byiza yo kwemera za nteko maprobu zikaza yarabwiye yuko imfashanyo mwarabyumvise imfashanyo bakeneye atari igisoda kuri polisi kuko umutekano urakwiye kuri we kuko we ntaco yinona kuko abica batumwa nawe baramusaba yuko kandi hoba ibiganiro bihuriyemo bose ko ni umuti urama tubona kuri ziryane umugabo nahanyira yabwiye yuko atemera kuganira n'abari hanze baba opoza ko batabwa rumwe na leta yitako bagombye gutembagaza intwaro urumva rero murazi yuko batavuga rumwe na leta nka bose yabangarije hanze ko yagira abagandagura urumva rero nta biganiro yemera bihuriramo bose barongera baramusaba bati none ubwicanyi ntokwemera yuko hoza umugwi wigenga w'abahinga mpuzamakungu kugira ngo uze gutohoza iriko biraba ababwira yuko ngo ni leta ngo yavyemera bwarumva naha yaba ugwenge kuko nta leta nawe ko niwe mukuru wa leta abwiye ko leta ni yavyemera niko yabwiye ati Jesse ndavyemeye kuba leta ndongoye ntavyo ntavyizokwemera murumva rero ko nkuru nziza yari yakarengwa kanana nko yama yuko atana kimwe yemera azobana umugambi ugayitse ugutema tongura bose batavuga rumwe na leta ibyo nivyo tubona yuko atacizere dufise yuko ibintu bigiye kuja mu buryo